warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sore. Saat ini kita akan mengadakan pre-race press conference babak kedua antara tuan rumah Bone Makassar melawan Bali United. Kenapa kau ini? Yang penonton. Oh, iya.